स्वागत है ऑल इंडिया 24x7 की तरफ से। फिलहाल अभी आया हूँ कार्बी आंगलोंग डिस्ट्रिक्ट। यहाँ में कार्बी आंगलोंग में जो कार्बी कल्चरल सोसाइटी की तरफ से ये Zonal Karbi Youth Festival, 32 Zonal Karbi Youth Festival रखा है। तो अभी फिलहाल बताना चाहता हूँ ये हम 4 दिन के लिए होगा। तो हम दिखाई देगा जो 4 दिन कितना साल है, वो कैसा हुआ है, जो यहाँ में कार्बी कल्चरल कब से शुरू हुआ है, सिर्फ ये बताने के लिए हम लोग जो ऑल इंडिया 24x7 की तरफ से हम दिखाने के लिए हम लोग आया है। तो अभी फिलहाल यहाँ में आप लोग देखा है कुछ यहाँ में जो सानबुल देखा है, जो कार्बी जमली अथॉन, इसका नाम है कार्बी जमली अथॉन है। स्वागत है ऑल इंडिया 24x7 की तरफ से। फिलहाल जो बताना चाहता हूँ ऑल इंडिया 24x7 की तरफ से, जे अभी चल रहा है जो लड़की लड़का जो एक साइड में लड़की है, एक साइड लड़का है, अभी जा रहा है। उसका मतलब यही है 32 Zonal Karbi Youth Festival यहाँ में रखा है। जो अभी देखा है वाईसोंग KCS unit, जो कितना यूनिट है यहाँ में सब मौजूद हुआ है। तो आज से लेकर 13 तारीख तक जे कार्बी कल्चरल का रहेगा। तो Kurvangthu media korte atum aphan, pini Borbari Zonal ke havar amei ingdeng 32 labangso Rong Aje so kecheng arni lo. Kachepate kecheng hini achatai abangke ingpu-iklo. Ke labangso chatai pen ajoksi chepate abangphu bangphi atum ta mesen kachepate angkung Duarbagori arat tame thekpon longpo, lapen klangponpo, lapen arjudun longpo, ningthe parpiklo, lapen kachepate abangphu bangphi atum aphan sitame choro parpiklo, labangso apor along kachepate angkang along kachetongdun thek apot, lapen havar amei keja amei pu pen chunbang pen danglok, kaprek kaprek abangphu atum sitame bangso angdeng keklem along paduk thek apot, apar tame reception committee, tiri kam bangso 32 apharman tiri kam amei abangphu bangphi choro parpiklo. Pini ingdeng 32 labangso kepleng along ongdung atum kachepate angreng longlo. La alangtum pen ajoksi Duarbagori angkang tang aputhak ko-an ingcho ma pen ko-an chepate angdeng palidun ma labangso angdeng. Lapen kethekpon longji aphansi pini nanglitum media athengno tame paklang-iklo, lapen choningri-iklo nanglitum ahin pen tame labangso angdeng angtan keponji aphan. Lapen dak itum ketheklong abang lahelo, non mat ke isi kedang kado-an ta mesen met si itum theklonglo, lapen kachepate abangphu dongdung si itum theklonglo, lapen alangtum pen ajoksi Karbi Anglong along, lapen Karbi ajutang along, la Duarbagori havar amei ahin pen labangso 32 angdeng along mesen met pen itum.